Les mouettes blanches tournoyaient au-dessus des falaises. L'air était balafré par l'écume, et les vagues s'étiraient en gémissant sur la grève quand Solomon Kane arriva chez lui. Il avança en silence, dérouté et confus, dans la petite ville du Devon. Son regard, pareil à celui d'un fantôme ressuscité, parcourut les rues de bas en haut. Les gens le suivirent avec étonnement, remarquant son regard spectral, et s'attroupèrent autour de lui dans la taverne, en silence. Comme un homme entend en rêve, il entendit les craquements des vieilles poutres usées, et Solomon leva son gobelet et parla comme le ferait un fantôme. En ce lieu s'assit un jour Sir Richard Grenville. Il est mort dans la fumée et les flammes. Nous étions à 1 contre 53. Nous leur avons rendu coup pour coup. D'une aube écarlate à l'autre aube écarlate, nous avons tenu les Espagnols en échec. Les morts jonchaient nos ponts, nos mâts étaient arrachés. Nous les avons repoussés avec des lames brisées jusqu'à ce que les flots deviennent écarlates. La mort grondait dans la fumée des canons lorsque Richard Grenville mourut. Nous aurions dû fracasser la coque et sombrer dans les eaux des Caraïbes. Les gens virent sur ses poignets les cicatrices des chevalets de torture de l'Espagne. « Où est Bess ?» dit Solomon Kane. « Malheur à moi qui ai provoqué ces larmes. » Dans le paisible cimetière de l'église, tout près de la mer. Elle repose depuis ces 7 années. Le vent marin gémit sur les carreaux de la fenêtre, et Solomon pencha la tête. « Les cendres aux cendres, la poussière à la poussière, et les plus belles se flétrissent, » dit-il. Ses yeux étaient des étangs mystiques et profonds, où se noyaient des choses n'appartenant pas à ce monde. Et Solomon releva la tête, et parla de ses errances. « J'ai vu de mes yeux des actes de sorcellerie dans des contrées obscures et désolées. L'horreur naît de la noirceur de la jungle et la mort sur les sables que nul pied n'avait foulés. Et j'ai connu une reine immortelle dans une cité vieille comme la mort, où de colossales pyramides de crânes étaient témoins de sa gloire. Son baiser était comme le croc d'une vipère, avec la douceur des lèvres de Lilith. Et ses sujets, aux yeux rouges, hurlaient leur soif de sang dans cette cité de la folie. Et j'ai tué une forme vampire qui saignait à blanc un roi noir. Et j'ai vagabondé à travers de sinistres collines où les morts marchaient la nuit. Et j'ai vu des têtes tomber comme des fruits dans le baraquement d'un négrier. Et j'ai vu des démons ailés s'envoler entièrement nus à la face de la lune. Mes pieds sont là des errances. Et là, je viens à grands pas. J'aimerais rester dans le Devon désormais, chez moi, pour toujours. » Le hurlement de la meute de l'océan s'abattit en sifflant, porté par le vent tempétueux. Et Solomon Kane releva la tête, comme un chien qui flaire une piste. Fendant l'air, telle une meute, les chiens de l'océan aboyèrent. Et Solomon se redressa et attacha sa lame espagnole. Ses yeux étranges et froids brillèrent d'une lueur vagabonde, indomptable et aveugle. Et Solomon laissa les gens de côté pour s'enfoncer dans la nuit. Une lune sauvage chevauchait les nuages blancs et impétueux. Les vagues s'ornaient de crêtes blanches lorsque Solomon Kane repartit. Et nul homme ne connaissait sa destination. Ils l'aperçurent au sommet de la colline, se profilant sur la lune, là où se dissipaient les nuages. Ils entendirent un étrange appel,
se répercuter en sifflant jusqu'au bas de la route.